Күндүргүү көрөммүн, күлүмнэс бу сааскылыын төрөөбүтүм бу сиргэ. Сүүрэр-көтөр дыгыйар оҕо сааһым кэмнэрэ ааспыттара курбуһахпар, ахтар саныыр дойдубар диэн этэн туран, биһигини эҕэрдэлии кэллэ Уус Алдан Курбуһах интернат оскуолатын выпускнига, айар кут хоһоонньуттарын түмсүүлэрин чилиэнэ Көрсүн Василий Пестряков. Дороолорун бииргэ үөрэннэхтэрим барыгытын бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин, Москва күммүтүнэн. Уонна бу бырааһынньыкканан тылга торуйбут тохторбунааҕын иһитиннэриэм. Олимпиада оҕолоро 80 выпустар оллук уурта сүүрбүккүт аҕыс көлөһүн тоҕо, экзамены ааспыккыт эгэй, эгэй сааска долгуйа Олимпиада тыын, тыынын кытта ситиһииттэн кынаттана, аттестаты туппуккут үрдүк чыпчаал түөһүгэр үрдүү үүнэ хардыылыы. Баҕардар ааттанар сыллар умнуллубаттар ол кэмнэр банаардаах сырдыкка таһаарбыт учууталлар барахсаттар өлүү хаалыаҕа өйгө өспөт өйдөбүл буолан 83 выпуск күнэ Олимпиада уон сыла Дууһабытыгар умайара Олимпиада төлөн уота, долгутуулаах экзамен олук уура хаамтара, спортсменныы сананан дабайарбыт хас күнү дьиҥнээх хабыр киирсиинэн сыана ииннэн ыларбыт.